15 kamapuloyan apektado sang sunog nagluntad sa Barangay 12 kahapon adlaw. Mga body cameras para sa police operations nabato na sa kapulisan sa probinsya. Balita National, Senator Gatchalian ginaduso ang mandatory nga pagparehistro sa SIM card. Mga grupo sa abogado na nawagan sang dialogo angot sa isyu sa West Philippine Sea. Maayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw, Sabado, Mayo 8, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton nagapangunan ng mga balita lokal. Naglambot sa 15 kabalay ang natupok sang kalayo sa sunog na nagluntad sa Purok Malipayon, Barangay 12, siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Dorel Ligaspi, malas 9:30 ang takna sang aga nagumpisa ang sunog sa lugar, kag malapit na alas 11 sang aga gindeklarar nga fire out. Palayag ni Ligaspi sa ilang inisyal nga pagpamusisa, nagumpisa ang sunog sa balay ng palagyahan ni Rudy Agravante, apa nagapuyo sa karon ang border nga pamilya Barrios. Dugang pa, ilagi na hibalo kung mabangod sa kandila o kung lighter, ang inalinan sa sunog nga marasig nga naglaton sa katuban nga mabalay, kag pila ka mga establishmento komersyal. Sa karon nga paraan pang investigasyon sa BFP, apang sa inisyal nga pagpangusisa, ginabulbanta naglambot sa 100,000 pesos nga balor sa kahalitan ang gintuga sa nasambit nga sunog. Naglabot sa 20 ka pamilya ang apektado sa sunog na nagluntad kahapon sa ngaga sa Purok Malipayon, Barangay 12, siyudad sang Bacolod. Sa records ng Department of Social Services and Development o DSSD sang Bacolod, 53 tanan ka mga individual ang apektado sa sunog. 7 kabalayan gintupok sa kalayo samtang 3 ang partially damaged. Sa mga nasunugan, 13 diri ang nag-edad 59 anyos pasaka, 28 anyos ang 20 o kung 28 ang 20 tugtog 59 anyos, 5 ang dalaga, 4 ang 6 katuig tugtog 12 anyos, 2 ang 4 tugtog 5 katuig kag isa nagaedad sang 2 tugtog 3 katuig. Ang mga nasunugan ang karon nagatiner sa covered court sang barangay. Nagdulong man sa food packs ang opisina ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya sa mga nasunugan kahapon sang hapon. Nagpreparar ang opisina ni Gasataya sang ayuda para sa 18 ka pamilya. Kadungan sa paghatag sang ayuda, magkapatigan man sang interview ang mga personnel ni Gasataya para sa ihatag nga bulig pinansyal. Samtang nagpalambot man sang bulig si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang Barangay Singkang Airport kag Barangay 18 Council. Sa iban nga balita lokal, naglabot sa 192 ka body cameras ang ginpain sa Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Center Action Firing Line. Ginpahayag ni NOCPO spokesman Lieutenant Abigail Donasco nga 192 ka body cameras ang ginhatag sa una sa mga city police stations sa probinsya sa diin. Nagbaton sing tig 16 kada estasyon. Suno pa kay Donasco, ginahulat pa sa NOCPO ang ipadala sa national headquarters para sa mga municipal police station. Dugang pa ni Donasco ipaidalom sa seminar ang kapulisan para sa pag-usar sang body cameras sa
pasagod masiguro nga gusto ang paggamit sini. Sa karon nagahulat ang NOCPO sa mando sang bago nagpungko sa pwesto bilang PNP Chief nga mo si Lieutenant General Guillermo Eliazar. Pag tumano naman akong sundon sa NOCPO ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pangdakpon ang wala nagasuksok sang face mask. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala sang mahimo ang otoridad kundi ipatuman ini apang kung mahimo pa lang sawayon ng anay sa una nga paglapas. Dunga pa ni Donasco nagapangyabawag gihapon ang pagrespeto sa otoridad sa kinamatarong sa isa ka tawo. Apang naghinyo ang NOCPO sa pumuluyo nga masabilang kung mag-usar lang sa face mask agon malikaw ang paglaptas ng COVID-19. Una sini, ginpalayag ni Duterte nga prisohon ang wala mag-usar sang husto sa face mask bago dula na sang pondo ang gobyerno nga gamiton sa padayon nga pagsaka sang kadamon sang COVID-19 infections. Dugoon sang masapuan sang anak ang iamay matapos nga magpanginmatay ini sa isa ka barangay sa banwa sang Calatrava, Huwebes sang kasisidmon. Ang biktima hungod niya ginhinago ang ngalan apang isa ka 43 anyos kag may asawa. Sunod kay Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Calatrava PNP sa panugiron sang iya bata nakabati ini sang isa ka lupok gikan sa kwarto sang amay kag sang ginpadulungan sila nakit-an na lang nga dugoon ang iya amay. Dugang pa rin Diape nakaangkon sa isa ka pilas sa ulo ang napatay rason sa gindala ini sa hospital gindeklarar nga dead on arrival sa attending physician. Palayag pa sang hepe ang biktima nagaanto sang depresyon sunuman sa nibaluan sang anak apang wala ginlaragway kung ano ang problema sini. Ang asawa sini adto sa Metro Manila nagatrabaho. Na-recover sa otoridad ang isa ka Black Widow revolver nga may unod nga 4 ka bala nga wala kalupok kag isa ka basiyo. Arestado naman ang 6 ka mga persona sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Sunod kay PDEA Set Team Leader Agent Bamboo, isa ka drug den ang ginwasak sa ilas ning operatiba sa mga bypass operation. Naadakpan man ng drug den maintainer nga si Jelly Supresencia alias Buding. Sunod kay Bamboo si Supresencia ang santo nadakpan man sa bypass operation apang nahilway matapos sa 2 ka tuig nga pagkapreso bangod sa plea bargaining agreement. Nakakuha sa bypass operation ng 3 ka sachet sa illegal nga droga nga nagabugat sa 10 gramos ka nagabali sa 68,000 pesos, drug paraphernalia kag marked money. Preso na karon ang 6 ka manatakpan sa custodial facility sang PDEA kada talana ang kapasakaan sang kaso. Senator Gatchalian kinaduso ang mandatory nga pagparehistro sang SIM card. Samtang mga grupo sang abogado na nawagan sang dialogo angot sa isyu sang West Philippine Sea. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
istasyon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Yes, good morning na sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Good morning, Aksyon Doors. Good morning, Action Boy, and happy Saturday. Yes, happy weekend. Yes. And again, you look beautiful in your para-para lang ang mga Thank you, Action Boy. Nga imo nga ataang imo nga outfit pero mi do may pakpak na. Amo gina siya dapat because I wanna fly. I wanna fly. I believe I can fly, Action Yes, Boy. I believe I can touch the sky. Ay, very good. I think about it every night and day. Yes, and Spread my wings and fly na away. kuan gid ko nga daw ay na nga mga tinaga ang mga salambalanon do gintun-an mo gid siyang maayo. Gintunaan ko gid, Action Kag Boy. imo gid gina panumdom. Yes. Good morning dira sa kay Atia Kim Iariman. Ay, dra ka na nagsugod? Andi daw punta na ya. Oh, sige lang na naglapaw Kaya na ko to. ang una di sa aton si Mase Tofago sa akong okay. monitor. Okay. Dason si Sir Efraim Aruz. Aha, Daraman. good Mario- morning. Mario Bacau ko Ira, Daraman. Ara pagit si Migo Motor ko Jungko. Yes, Storks, good morning. Si Vicente Semeliano, good morning man. Sa Mabuhay check-in ang na. radyo. Sa Check-in hotel. Okay. Miss Carol Montoya, ang imong ihada. Yes. Miss Kelly Jelly, nagsend siya 200 stars. Yes, salamat Thank you, gid Miss man Kelly Jelly. Oo. Ano to, may ginagrito siya? Dali lang. Sa Kita mo? kay Biboy Villasor sa imo sektoral. Kasi iya pamilya dira sa Don Salvador Benedicto. Perfect. Si Go, JR Evangeline Gradas Baterna, good morning man. Kag kay Alex Montesa, arin sa kapon, way kamo kitanay. Wala ka kita. Ay, kiti may work ko after ta newscast. Aha. Tika mo lang nga duwa ka Sakto, get correct. nag-istoryahan. Levi Lacorte from Saudi Arabia. Inatamyaw man ang hinablos ni Ma'am Kelly Jelly si Grazel May Villar sang happy birthday. Birthday ni Grazel May Happy Villar. birthday! Happy birthday. Aling kay tita mo. Kelly Jelly. Glycia Avlas, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, nag-send man siya 100 stars. Thank you very much, Ma'am Van. Good morning, dira, and the greetings sa kay Doc Matthew Mayo. Yes. Sige, sa kay sino ni sa JR Pilahio, Rochelle Evangelista. Kag kay mo sexy kuno sa imong sundors. Yes, always and forever. Always and forever. Sa kay Suzette Alunan, good morning man. Sa kay Jane Nagor, kag kay Gianli Dialagdon, kag kay Alma Oligon, Sirela Samar Aguilion, Michelle Montilla, kag Melanie Rihon. Good morning dira sa inyo halin kay Kelly Jelly. Sige, Doris. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning, Tintin, sa nga Pandanon DSB. Kay Waninoy Kuman Michael June P. Season, good morning, monitor from Chateau Ilis. Greet niya lang si Manong Reman Pangantihon, dra sa Marvel South Cotabato. Uy, may kilala ka pa to sa Marvel South Cotabato, Maninoy. Galagaw-lagaw mo ka to sa una. Pero upod ka si Mama kag Papa. Sige. Siyempre gamay pa ko. Standby na kita. Gamay ka pa. Hasta subong. Wow. Standby kita sa aton mga balita national. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan.